võtan korvi, see suure korvi. Panen telefoni sinna peale, siis ma näen. Näen ka, mis vahepeal kell ja neid asjad on. Nii. Raivo, sa tahad ka osta. Näen, et sa ostad. Sa ostad ka midagi või? Näen, et sa kavatsed ka midagi osta. Rahutun siin. See paber on siin kõigepealt, eks siis on vaja siin need paberid on siin Aha. Mida sa võtad? Mis asja siis võtad? Ah, mingi tead asja külmetatud rooga või? Seda külmetatud rooga võtad või? Vaja rooga. Ma olen prilli. Ei vaja prilli. Vaetud kana, pala, hakkitud vile. Kule, praetud. Oota, lähme vaatame seda. Külmtutud lett, kus need kalapulgad on teisel pool. Siin praetud need on need sinist värvi vidid on jälle ei ole seda mida isa tahab nagu alati ei ole ei need seda tahab seda 349 340 siis on kollased, seal pool on koop vissi on see jah ei pea peale küsima no. Jälle ei näe seda nagu ikka siin pool ei ole või kala Ei ole. Ai, neid ei tahtnud. Ma olen küsin. Paluks ka abi natukene. Kas seda, kus on teil? Ma ei leidnud üles. See on siin pool. See on külmutatud. Jah. Selle, ma ei leia seda üles. See. Aha, aitäh. Leidsin üles.
Võtan, vaatan, kui palju te tahab neid. Üks paks vissi on eeritud kalapulga külmutatud. Üks pakk. No see on päris suur ka. Et... Klassik, jah. Ja, see on see õige. See on õige. Nii, ja mis siis veel siin on? Kaks pakki glasuur koukest, multipakid. Üks mulle, üks talle. Ja kus siin on siis? Üks pakk peab olema. Üks pakk. Pakk, jah. Näe, üks pakk. Näe. Ei saa neid pakki võtta, see on lahtine ju. Näe, selline pakk, selline pakk. Vassik, vaniili. Ei, ma ei saa siin näha, siin ei ole neid pakke kuskil. Ma ei saa võtta, kui ei ole pakki. Pakk või? Oi. On üks pakk, jah. On üks pakk, jah. Omar võtta kaks pakk. Ei. Üks veel. Sulle või? Ei, mina ei tea. Mul on kaks kirjutatud. Mul on kaks kirjutatud. Kaks pakki, oota, kaks pakki glasuurit kaugmultikalt. Ja siis see... Ah, ma võin sulle osta selle muidugi kus kaugest. Mis see hind on, kuule? Ma võin osta sulle. Ostan. Aga siis võid minu juurde ka tulla vahepeal, on ju. Panen. Seda. Oota, vaatame rahulikult ära muidugi, mis siin on. Seda. Rummi me läheme praegu vasti ostma, aga praegu läheme ostame need asjad, teised asjad ära. Kartuli mõde. Tere, kas teil kartliputru leidub? Kartuliputru? Ei, ainult mulgiputru enam. Aha, okei. Ahju kartulid siis võiks paluks 2/4 karpi. Mis see siis veel? Kõik on kutu, kui on...
Oota. No, neljaks päevaks iga päev üks kana. Aitäh. Kuule, ma sooviksin, mis need kanakoivad või mis need on. Neli tükki. Nüüd võidad ära sulada. Panen. Aitäh! Tõsine. Soojad. Nii, peaks pidama. Oi! Võta! Ma ei saa kumardada. Hästi. Aitäh! Mille? Miks just kilekott? See kott paneb laiali. Kus see kilekotti saame siis? Sealt, kus on luulab ja mees. Tule juhata mind sinna. Sa oled kindel, et see laguneb laiali või? Loomulikult, mul laguneb kogu aeg. Aga, okei. Vaatame, mis edasi on. Kaks peaks klaseeritud. Üks peaks broneeritud kala. Palgab kala. Lähme nüüd alkoholi osakonda. Oo, mis suga ilus karu. Tere. Lähme siit. Rumm on see. Ei, ta tahtis rummi. Näe, selline. Rumm. Musta ka sellega. Näe, rumm, kar, ka,
kariba. See ei ole. Ma näen. Ei ole. Siis vaata seal, seal tegi. Seal näevad, seal tegi. Seal tegi. Mis on? Mis on seal? Sest, et mul on vaja seda praegu. Kariba. On ju, vist. Aramis on ju. See on Aramis või. Nii, vana välja. Kama pari. Kariba vä. Kariba. Ja suurem. Üks liiter vist. No, see on. Oota, vaata. Suma vaatan. Oia, oia. Näe. Siin mõlemad on, üks on valge ja teine on üks liiter. Ta tahab, mis ta tahab siis? Mõlemat üks. Valget ja seda. Mõlemat üks. Liitrised, jah. Jaa. Üks on see. See. Jaa. Maa käest. Siige püsti. Nii. Siis on see ka. See. Ma ei saa just saad. See või? Ei, see ei ole, see on pool liitrit. Kariba on see? Jah, see. Liitrit on see, seal. See? Ei, see on liitrit, näe. Ma tõsta need teist ära. No see. See teine ei ole. Ka liitrit. Jah, see on liitrit. Kariba, näe. Liitrised, jah. Mis puhul ta niisugust asja jooma hakkab. Ära maa milla. Siis olen kohe palju. Mis asja teed? Mis teed nüüd? Ma vajan püsti taan panna. Püsti. Oota. Panna niimoodi püsti. Niimoodi. Nii see on. Ja siis las ta olla, midagi juhtu ja mul on lihtsalt siin peal lihtsalt. Endale süüa juba võtsin kaks rummi, kariba, see üks ja teine, mis me võtsime. Endale juua. Endale juua või? Endale juua ma ei... Ma ei tea, kus kaast ma seda võtan. Vastan siit võin vasta ka. Ma võin koopist kaasta. Saab vastan vist siia. See kali ei ole, see teine kali on. Coca-Cola ei ole odavam. No jah, ostame siis sealt. Vist. Ma mõtlen nüüd. Mõtlen siit Coca-Cola, sealt, et on kalja teisest mõest. Oh, see tuli pealt. Siia tuleks ka kile peale panna. See tuleb nii kui nii pealt ära. Sellele või? Kartulile või? Noh, kas neil on normaalne, et neil on kile sees? Jah.
No, mul see kile ei tule lahti ju siit. No, tuli. Tule ka. Kinni liimitada. Näe, oota, et sain. Oota, üks hetk. Panen kinni ka. Siin on see ka. See ka. Siin. Banaani või? Mis tahad banaani või? Kire sõber. Tere. Põhimõtteliselt panen siia sisse, siis töötab. Oota ära veel pane. See minu oma küll ei ole. See on eraldi. Aitäh!
Nii. Siin on nüüd siis see, et... Okei. Oota, las ta olla seal, mis seal siis nüüd on. Kus kohas see soe on, et kui vastu minna? Siin on ka ju. Ei ole seal.